masih bersama Tama Channel. Kali ini akan membagikan pengalaman membuat konektor BNC untuk CCTV era analog. Jadi yang pertama siapkan yaitu koaksial RJ6, yang kedua BNC, konektor BNC, yaitu satu set, ada konektor, selongsong, dan jarum. Dan selanjutnya yaitu toolnya, ada cutter, batang potong, serta crimping BNC nya. Langkah yang pertama dilakukan yaitu memasukkan selongsong konektor. Ini jangan sampai lupa, karena kalau lupa kita kesusahan untuk memasukkan selongsong ini. Jadi kita masukkan selongsong ini, masukkan ke kabel koaksialnya. Setelah itu kita kupas kira-kira seukuran BNC, kita kupas. Setelah kondisi begini, serabut kita tarik ke belakang, lalu kita potong lagi untuk kulit dalamnya. Kita kupas kira-kira seukuran BNC, kita buang. Selanjutnya itu kita bersihkan untuk aluminiumnya, supaya antara ground dengan intinya tidak short. Setelah ini kita potong sedikit untuk kabel plusnya, kita masukkan jarum BNC nya. Ini yang dinamakan jarum BNC yang kita masukkan ini, lalu kita crimping. Ini crimpingnya ada beberapa bagian. Jadi kita paling yang kecil ini kita crimping. Kencang kita crimping. Setelah kita crimping dan udah cair, lalu kita masukkan untuk konektor BNC nya sampai bunyi krek. Nah ya, ini nongol ke depan, ini berarti udah kencang. Lalu kita tarik ke depan untuk selongsongnya, kita tarik ke depan. Ini setelah kondisi sudah seperti ini, kita crimping untuk selongsongnya. Nah, sudah jadi. Nah, jadi konektor BNC sudah bisa dipergunakan. Cukup mudah, tidak ribet, dan hasil yang bagus. Kuat. Demikian tutorial kali ini. Nantikan tutorial selanjutnya di channel ini. Sekian, terima kasih.